Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Sukono TV, kita akan hujan-hujan di kampung Kabupaten Blora. Hujan di siang hari. Ini ada orang yang pulang dari kerja di pedalan atau hutan. Ada orang yang dari kandang. Haditan. Ini suasana hujan di kampung lumayan, pemirsa. Itu airnya tembus dari talang dipasang perawan. Nanti nah. Ya. Limasan double 3 ke belakang. Ini yang sangat sederhana. Siapa no kuwi? Ayo, hujan-hujan.
udan. Hujan-hujanan. Iki lho udan-udanan, awan-awan udan. Baru tandur piye? Iki udan terus bolak-balik ini ya. Iki terus iki kayak ini adalah pos rondan gardu untuk di tengah kampung. Biasanya banyak orang, namun ini hujan, mungkin mereka belum pulang dari sawah, dari aktivitas. Orang dari ambil rumput, aktivitas orang kampung. Perempatan merupakan tengah kampung yang biasanya banyak orang di pos, namun tidak ada karena hujan. Demikian pemirsa Subanu TV, sampai di perempatan tengah kampung kita melihat hujan di siang hari di kampung pedesaan Kabupaten Blora. Tetap selalu dukung Subanu TV agar bisa berkembang dan berkarya. Tidak akan bisa berkembang atau berkarya kalau tidak ada dukungan dari pemirsa semuanya. Yang mendukung pemirsa semuanya, saya doakan mudah-mudahan selalu diberi kesehatan, keselamatan, kesuksesan, dan semoga selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mohon maaf apabila ada yang kurang berkenan. Sampai di sini kita melihat hujan di kampung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.